ivolagna Arnaud fa za non ambesa député Facebook isa kulu kwa jomvula isa tseni kwa joti kwa débat wala tseni kimsasika ngaty fa débat voalohany magnano fisoragna ho an'ny équipe jiaby tsy ataoko équipe io ataoko hoe famille ny point carré zay gneny afahantsika miaraka aminay amin'ny fotoagna azy io ty agnisan'izay moa satria izy koa tsika mizahazaha io zazaraiky tentsika fa marobe ny équipe zay gneny ambadika eo agnisan'izay misy ny directeur de production antsika Daleb eo ihany koa réalisateur antsika Stivar assistant antsika eo i Shaina eo Ivana ihany koa ny assistante de direction antsika sady responsable ny commercial antsika nito amin'ny point carré dia i aina hoa izegny deto magnano fisoragna feno ho an'io namagna zay gneny magneky miasa ny point carré agnisan'ny mpiaramiasa amintsika tsy wely ro avy amin'ny Taiwan Cars magnaraka maro agnisan'ny iaraka amintsika ny agnatiny zegny ary mazava ho azy araka nitantsika ny amin'izy io ty dia ato amin'ny station radio RNA ny Antananarivo no misy ny point carré agnanovagna fisoragna ro maventy amizay fiaramiasa nagneky nagnamiantsika setra tsara be ty afatsika mikoragna miaraka amin'ny vahintsika ny amin'ny fotoagna azy io ty araka nitantsika dia etsy ny vahintsika misy vahiny telo atsika ny anty ato ambadika ato Lille Gervais député Facebook les beaux gosses zandrinsy teny efa lasagna amin'ny orange salama député Facebook miaraba anao Jean-Luc miaraba antsika jiaby zegny mpagnaraka tsy tapaka ny émission ato amin'ny point carré ato dia miaraba rô namagna nahavitiny any te ndeha débat miaraka aminay eto vogna anao zegny ngovo jiaby ato ambadika ato zegny ny namagna ny amin'ny Facebook ao Alpha miaraba anao Alpha miarabanao namana Jean-Luc ary miarabanao koa namana Arnaud sy député lavalava ary miaraba sika rehetrarehetra koa zay magnaraka anty vidéo ity marigny zay aty ihany koa misy namatsika Arnaud ça va Arnaud ça va Jean-Luc misaotra anao nandre amin'ny batigny aty merci amin'ny député Facebook koa navy miaraka amin'ny professeur ato koa yes mitsy ny koragna zegny ataontsika dia makasika ny député Facebook maro fagnontaniagna zegny any mipetraka dalo amezagna ho antsika ny agenda Le dimanche 31 décembre, Jess Dubai vous présente Adevion Mafana et Dubai, miaraka amin'ny Vayav Shila. Vayav Shila en show live au platine le maestro DJ Smith le dimanche 31 décembre au Matrix African Club, Sun and Said Plaza, next to Banias Metro Station. Ticket d'entrée VIP 150 dirhams, simple 100 dirhams. Inforesa au plus 971 55 496 7822. Partenaire Master Imo, Dubs Service and Cargo, Pina Cosmétique, Risk and Reward, Mims Fashion Coët. Sponsor officiel Daniel Logistique et Compagnie Dubaï. À Ticket et Tigouane Sadjaha, le dimanche 31 décembre, Matsara vous présente Soirée Saint-Sylvestre, Destination Madagascar, un show live d'Amama. Et Ouaviokoua, Elé. Azadig du programme Tika, dimanche 31 décembre, à la salle de fête Bopi, 22 avenue Belle Colline, 47 200, à partir de 20h, au platine DJ Seb, avec diverses animations et jeux. À Kwachanze, exposition produit Matsara, restauration sur place, ticket pour adultes 25 € et moins de 13 ans 10 €. Inforesa au 06 38 05 88 48. FB Matsara, soirée évasion Saint-Sylvestre, destination Madagascar. Le dimanche 31 décembre, RN Pro vous présente Réveillon bonne année à Paris, Miel Kamni 6K. Rimka. RG. DJ Nega. Et Minasua. Au platine DJ Denis de Madagascar. Animateur l'international Lille Gervais de Facebook. Et les rendez-vous Tika, dimanche 31 décembre, à la salle Firat, 3 allée Luitier 92 250, Saint-Germain-les-Corbeilles. Réunion de bonne année à Paris, et 9 événements by RN Prod. Agenda.
zegny ny tsara fantra maro samihafa ndesigny antsika tagnatin'ny agenda de izy moa zay magnano fisaoragnanareo vahiny zegny anaviny agnatin'ny point carré ty ny antony nagnasagna dia mahakasika ny député Facebook Lille Gervais de ataotsika drakidrako mampodcast ty tonga de vavany de ireo ity député Facebook amaliny fagnontaniagna zegny napetraka atsika jiaby de ty ihany koa i Alpha izy managna fomba fijerina satria izy sady mpampianatra ary no ndraiky dia manafantanana fo manafon Facebook io mahita raha jiaby mandalo de fagnontaniagna voalohany napetraka amin'ny député Facebook atseniky raha igny mbalao safatro satria anao nahavy nagnano publication tamin'ny zay fotoagna zay anao nivolagna hoe izy koa tsy lany candidat zegny antoanako ty sy tena ndrena soloniako tapako Badouda ka tsy hognontany raha igny mbalao safatro i Badouda zegny izy moa zany tamin'ny fotoagna igny zany tamin'ny propagande igny nagnabagna igny vidéo igny nivolagnana hoe tapako Badouda izy koa tsy lany président sy tena ndrena soloniako izy zay karaha amin'ny avaritra ambaka zegny karaha hoe non besambesa raha mbola safatro le Badouda saika tapako zany izy zaliky satria maro loatra zany le olo malahelo zany loatra ka nitapako izy amin'ny fomba fahaizan'ny Badouda miasa zany deke karaha nandiny koa zany za am'le olo malahelo maro be zany aleo tsy tapako zany le izy malao zegny malao zany le Badouda ary mbola velogno soma tsara chirondragny de zafady de ny koragna zegny nidirana magnaraka agnisan'ny nanetry olo maro agnisan'ny ataontsika hoe malaza ny amin'ny fotoagna azy io ty tamin'ny fotoagna zegny nagnanaovan'ny président tsika ny amin'ny fotoagna azy io ty ny cérémonie nagnapitragna izy ho président tao amin'ny stade Barea Mamasigny dia tampotampoka teo nahita député Facebook nagnano en direct nagnano publication maro samihafa tamin'izay fotoagna zay ovakiko eto mihitsy moa ny raha zegny nisoratinao tagnatin'ny Facebooknao tao tamin'ny pagenao tao comme ça hoe mba azoantsika honogno izy e sao fo zegny tsao lomo ndraikidraiky malaky mamafa agnisa publication natao tamin'izay fotoagna zay anao novolagna hoe je suis invité à l'investiture présidentielle démentionné no André Rajoelina c'est la classe quoi hoy zanao baka tio de gny savlanao tam'izay fotoagna zay koa numéro firy ho anao mentionné no président Jerry Marcos ary koa zoky vonjy de gny publication nao tam'izay fotoagna zay koa raprezy io président ahona merci tamin'ny fagnasagna invitation VIP navadibadiko fa mbola tsisy kara anao na dia efa ny radianao tagny fa somary petraka anao koa fagnontaniagna ino radianao tagny tamin'ny fotoagna député Facebook satria aminy hoe anao tambadiky tary nisy publication nataonao anao zany nisy teny ny posy teny de tampotampoka olona hitanao ndeha ambadika regny ya tsara be le fanontaniagna Jean-Luc ziny mazava ho azy fa za zegny tsy nandeha tagny tsy ninehanay tagny izy koa tsy nahazo invitation hitanareo jiaby donc zegny za mahazo invitation baka amin'ny président ahoana ma zegny za tsy andeha zany tsy olo managna loko politique zegny le voalohany edy za fa za edy za netre amin'ny raha jiaby donc zegny za saigna ho avy ataoko akory tsy ho avy président république ve magnatso anao magnamianao invitation anao tsy ho avy sarotra aminakahy zegny Jean-Luc donc zegny avao za moa fa vita contrat tamin'ny propagande de fa afaka magnano zegny tiako atao amizay baka za satria propagande efa vita na dia tsy nitovy safidy zegny teo igny le raha fa nitoagno rehefa lany moa le candidat André Rajoelina de asa nasaina tegna ho avy tsy maintsy ho tonga manko antegna Jean-Luc satria izy président Madagascar baka ataoko akory tsy ho avy ouais de agnisan'ny nagnasagna Arnaud ihany koa satria hoe izy koa député Facebook olo tsotra fo de mety tsy niteraka buzz be igny raha nandalo igny fa député Facebook agnisan'ny influenceur matanjaka neto Madagascar tsy azotsika lavagna aloha zay raha zay maro ny mpagnaraka izy de io nagnasagna Arnaud en tant que anao olo tsotra ny Facebook ao de ny azonao mbara paraparao amin'ny raha zegny fa hoe io zay député Facebook izy tambadiky tary bako de zay nazavainy ny antony avy an'izy tany ny azonao volagny makasika zegny Arnaud raha tsy haiko volagno karaha ty zay bro koa anao naima tamin'ny au moment ny safady député Facebook fa tsy bro wow no tsara ma député Facebook de volagno zay ino ma antony zegny anao koa hoe depuis zay anao nagnano propagandicité zay na bas tsy nambaranao hoe olo jiaby hoe fa bon filigny ty andeha andalo karaha ty hoe fa za malgré zay naza magnano propagande ty fa za atoko za neutre quoi za neutre fa za zegny tsy manogna izy malgré zay za zegny mianime propagande nany
nefa tsy nataonao karaha zay le raha zegny après am'zay zegny moment koa zegny anao direct mivadiky hoe nandeha nagnano investiture io am'zay zegny anao mandeha déstabiliser le esprit-n'olo connecté zegny abony agnatin'ny pagenao. En fait, c'est le problème là ça micro-ondes les olo fizavany arnao izy. Honnêtement zegny nagnino direct tsy prévenir afananao direct hoe fa bon feeling ty andendalo karaha ty e za neutre am raha jiaby mandalo fa noho hoe par respect ny président zegny za tsy maintsy latsaka tagny nefa tsy nataonao karaha zay raha io fa zegny direct zegny raha anao zegny magnano raha imprévu zegny après am'zay zegny fananao zegny mitroatra am'le raha zegny saka fa karaha zegny stratégie nde andesinao zegny mianime abony anao zegny en tant qu'influenceur zegny anao tsy influenceur zegny saka raha kory zegny député Facebook c'est pas mal député Facebook amezako Alpha Tsiniky ny faregnesanao koragna député Facebook ary koa faregnesanao critique zegny nataony arnao tio Alpha amina manokana indray aloha zany izy mifahitako anazy aloha zany voalohany indrindra ohatrany hafahafa ihany izy satria gn'antony anao eto fa fantatrin'olo hoe miaraka tamin'ny candidat hafa tamin'ny voalohany na dia hoe teo mivady présidentielle zany hoe sinany le candidat nirany tsy farany efa anao nisy ny investiture n'igny président igny hitan'olo tao anao amin'io koa anao koa mbola anao koa mandefa an'le publication regny Facebook hoe ahoana président ohatry zao ohatrany hoe magnexité chaim-bahoaka zany e normalement nefa zany reo olo ohatra hoe anotanytegna hoe ahoana koa zany adiny député Facebook zany a dia nefany amin'ny lafiny ray indray nefany izy misy famarinany gny député lavalava ao zao ve ohatra hoe misy fanasana omen'olo anao hoe tongava anao fa ohatran'izao zany hoe sy mampiseho zany hoe areti-po hoe sy nany iny candidat nitoagno ka ahoana moa sy andere fa ohatra hoe amen'olo invitation tsy atandrazagna ne izy am'zany satria na ao na izy na inamana arnao ny président igny valiny fifidiana sika dia sy misy président république fa sy misy hoe gn'anambo candidat zao nalaiko dia sy magnaraka an'igny misy fa ziny iny atany igny manjidy igny manapaka manomboka am'izao zay aloha gn'anahy hevitra koatra alohany anao gnazava député Facebook ampiako fagnotena aria koa dia anao tamin'ny fotoagna igny anao tamin'ny citron boko anao losy orange ambesa na za koa tsy diso anao orange taloha boko losy citron boko anao nivadiky orange dia amin'igny fotoagna igny zegny moa anao zegny losy hoe mangala le couleur politique sanao io hoe juste hoe nohony anao député Facebook nohony anao hoe business nao Jean-Luc ny tegna marina zegny amin'ny débat ty tokony zegny mba tsy eny tsy hoe magnambany zany amin'ny arnao zany fa mba tokony le mba nalainy Jean-Luc zany mba le olo mba fa agnabognabo niveau kely zany asan'izany Jean-Luc zany dia raha ohatra zany anao nde haka le olo amin'ny Facebook débat mpagnano comme commentaire regny zegny tokony mba le olo mba fahitanao lefa fantafantan'olo re mba fa mafantapantsy le izy tsara koa ne Jean-Luc sa tianao volagny za tsy tokony efa tokony gasy karaha feno soa koa sa non anao tokony eo fa mba le olo tokony nalainy Jean-Luc tokony bon Arnaud vô za mamalenao zegny mon frère j'aimerais izy fanambarany Jean-Luc anao ty za nagnano raha ty tao Facebook tato donc zegny anao koa nagnaraka tsara député Facebook zegny TGV zany nagnanaovako izy voalohany dia nahavo am'izay zany tsy hoe za citron zany tsy mbola niteny taminareo za jaune orange fa za invité dia za nagnano mazazavo karaha le ataoko tao propagande za tonga tary satria baka za zay nanao sy teny ta propagande mazava ho azy moa zany sy teny tsy lany teo araka le nivoaka le résultat ny boaka teo igny dia nefa za zegny za député Facebook za olo influenceur tegna be mpagnaraka amin'ny Facebook tegna ren'olo maro anao zao nde toliara nde ianao maregny agnarako fo nefa ndraiky ary za manana taregn'olo boaka aminay agny maro ne jaly mahazo zay diego agny nefa za nde azo hoe za fa invité le président za tsy ho avy azonao natao ndraiky ne tsy nandeha bro tsy marigny zay amin'ny kakoa le volagny arnao tsy marigny tsy marigny anareo jiaby picritique na Facebook anareo tia andeha tia azo invitation fa anareo tsy namely président azo amizay anareo micritique tsy marigny zegny ok ampiako atseky nakateo igny ataoko anao oui za efa nambarako anao za député Facebook mbala tseriky député nateny miarao mbala hoavy ndraiky tsy hoela fa za pour le moment mbala député Facebook tsy sandraiky tsoka amin'ny amfandrakanao za tsy sasako amin'ny politiko naka Facebook ao fa za naka azonao za neutre za zote
Antsony dadary avy za avy ko ro malkila mikaiky za avy za azonao nefa ne bro izy koa zay zahavagna zegny verbalement fo bro anao neutre am raha zay bro koninao zay à chaque fois zay misy raha mandeha zegny anao fa agny fo azonao koa misy mampandeha raha mba anao zay tsisy ke dignité zay tananao zegny tsy mahay mampandeha raha non anao zany le izy mba atao le jo la tourneo tseny ky juste le fou ouais izy le problème le ampagnajagna zany le miresaka fa ali amin'izy le problème abesa le izy le problème ni député Facebook am le Arnaud tio ina vlagny tsy taminao bro ohatry hoe le mampandera maro zao ka le izy zegny io boka le vlan koe avy zany volagna teo fa hoe sao de tokony gaskara feno so tety satria zay volohany zegny amin'ny Facebook aloha ny olo zegny tegna mpagnaraka ny point carré de io zay zay koa zegny nifidy ny olo zegny ny evitena zegny hoe zegny volagna aloha zegny jeune olo mpagnaraka Facebook de dika zegny magnaraka tsendry jo i Arnaud tsegny tsy mitandrigny Arnaud déjà ne bro juste atao hoe Arnaud abesa Arnaud atskeleo tadegny Arnaud asaraiky alpha atskeleo Arnaud abesa façon de communiquer ko etne par rapport am niveau n'olo misuivre anao agnaty Facebook ao ne fa azonao zay asazonao raha teo volagny za zay mijotso amin'ny niveau n'olo misuivre anao agnaty Facebook izy le tenao volagny hoe mijotso amin'ny niveau n'olo magnaraka izy amin'ny Facebook la plupart olo magnaraka izy amin'ny Facebook ao boka zay presque jeune azonao presque jeune avô zegny za zay mianalyse atopy zay tsy de olo matakatra raha lavitra loatra koa tenao volagny député Facebook tsy matakara lavitra non tsy izy fa le olo suivre izy agnatin'ny Facebook ao zay koa artizo amizay par rapport amle azoko atao ivoagna hafa ne communique façon de communiquer allo amizay ipody am koragna teo tsika ataotsika karaha teny ipody amle koragnanao teo amizay hoe dika zay député Facebook volanao izy koa zegny misy raha mandeha misy business izy mandeha pizy amizay mikasigny arô nefa ne raha tsy azony député Facebook agnatin'ny raha iny raha nisy tany la famille natatany société ne koragna fa firenena ne raha azonao nefa raha io ataony soma koa ka izy volana safidinazy tompony ke raha safidinazy tompony nefa tsy izy araiky amizay zay misibira raha io satria nagnino fotony tsy izy araiky zay roa samby roa le magnano wedroedry ataondreo agnatin'ny Facebook exemple bad buzz sy ny tariny izy influenceur déjà zay izy mi-influencer olo amin'ino zegny araiky edy zay fa transco izy mi-influencer ino zay raha positif na ino mi-influencer olo amin'ino zay izy tsy haiko azonao fa izy ndraiky izy influenceur en tant que izy misy olo maro suivre izy azonao le raha teo volagny amizay karaha ty zegny hoe izy zegny na hita hoe le raha zegny tsy mety zay koa azonao tsy hoe tsy mety aminazy zay koa fa izy koa zegny tsy mety amin'ny mason'olo jiaby zay karaha ataon'olo jiaby tamin'ny Facebook tao zegny mahita hoe kakorona député Facebook izy toa karaha ty niova karaha ty nefa zegny tsy tokony nataony le raha même olo niaraka hoe tsy donc na karama izy misy sentir trahisé par rapport amin'ny raha nataony ka zay fa volanazy izy contraire efa tampitry niasa ary za koa mahazono navolagna publication député Facebook hoe tampitry eto ny fagnaragna candidat anao tsy nagnaraka tamizay za tsy abony aminao anao defa aminakaeto foto za magnaraka za anao de oui supporter za tsy magnaraka na Facebook za tsy profiligi ataonao koa tsy karaha zegny ke i question teo koa alpha zaolo zay tsy aminazy zany amin'ny fizery koa aoko listika ifagnazy alonga tena marina ohatra ny raha mba mitenigny raka zany mba mangigna raka zany mitenigny raka mangigna raka fa io zany fantatry n'olo foana zany zay ratsin'ireo zakainy koa zany hoe ahoanana député lavalava gn'hevitry ny nahoanana namana Arnaud fa raha samby tabatapanyireo ohatra ny hoe magnafina ny rana an'ireo zany hoe gnay aminazy marina ouais zay aloha zany nansosokevitra kely mba proposition ko nde koa de nikoragna ny député Facebook teo igny nagnazava député Facebook hoe nazo izy hoe choix tampitry Rabéry de izy koa tia andeha izy mandeha de nivolagna koa Arnaud zay par rapport amle hoe anao influenceur rehefa anao manko influenceur dika zay anao misy olo magnaraka anao de dika zegny hoe ny fahitany sasany izy hoe vu que izy maro mpagnaraka dika zegny olo ariany zay mety hofany hoe atsika ty mambadiky sy ta ambadiky aty de zay zegny avy any Arnaud ny critique député Facebook ny fahitanao zay raha zay hoe en tant que izy influenceur manao koa fahitany fahitako an'izay aloha voalohany indrindra tena hoe ne juge pas l'homme par l'apparence zany aza malaky misara amin'ny endriky ivelany zany toy ny hoe regny zava-misy nataony député lavalava regny zany hoe kay gnay ty zao amizao tena nivadika tanteraka misy
Nefa anao zany mbola tsy mahafantatra ny tena votoatiny io fandehan'io raha io na tena hoe hivadika izy na mba hoe juste fotsiny hoe fanomezana honneur an'le invitation nomeny président anazy ohatra zany zay de nefa koa nefa zany am'le olo mpanaraka anao koa zany député ny Facebook regny olo regny mety nakabesany koa ne mety misy faly aminao mety hoe misara vilesy fotsiny izy magnano hoe marina zany baina sira bro ohatran'izao sy fantatrinao nefa zany ny zavatra hoe misy passé agny misy anazy agny hoe kaignaigny zany tena sazo itokisana misy zany fa kay izy mora mivadiky say metrana fatokisana ohatr'izay de nefa anao nefa ny fonao madio ny fonao hoe yaho nefa na place taminareo alohany anaovako ny tia raha ty ao fa ny teny tapitra zay ny propagande efa sy sasako makasika momba ny sy teny so afaka libre zany anao libre de nefa zany ny zavatra misy nefa zany gn'olo sy mahafantatra an'izay gn'olo ndre de hoe naboaka anao tamin'ny Facebook io raha io sy mahafantatra an'izay gn'olo fa mifivelolo azy matoty niaraka tamin'ny citron taloha citron forever agny zao ary ma tsy akantinako an'izao koa izy député Facebook hoe si un jour anao koa fanody zokinao sy teny satria misy publication avy taona hoe zaza angeny sy teny metera mba ranao sy teny na koa hoe tafalan'igny ve sy teny avy nandefa message tanao na hoe nanao koragna sa hoe ny tegna marina zegny izy fanazaveko teo hoe za olo madio za olo neutre amin'ny politique ty za tsisy antokotoagno ata izy miantso za ata izy miantso za izy koa fa pare mifagnaraka za fa avy anao misafidinao za tena par exemple za zao ndeha hivolagna aminao fidie jaliky anao zegny za influenceur ka anao voatery mila andagnaraka izy tsy safidinao ndre anao igny diratsika igny non misy koragna teo hoe aleo mifagnaja anao zany tsy magnaja le tegnanao nanao tsy zany resaka ny ino teo toizy anao bokoarolo mamaly bon citeny zany Jean-Luc olo tsara fo citeny olo tsara fagnana de izy angamba donc izy sy Jerry Marcos zany aveo zako vonjy olo voalohany haiko olo tsara fo amin'olo tsara fagnana ka donc zany tsy igny zegny tsy mampiova raha aminazy zany satria hainy hoe karakory za fantany tsara za aleo nareo Facebook andeha fantatra za sy teny zegny mafantatra izy ary zany taprès propagande za fa nagnano publication officiale tampitsy ny propagande mialatsigny volaniko izy koa nyteneniko tam'izay hoe izy koa misy raha tsy nifagnaraka taminao nataoko tam propagande igny na anareo mpagnaraka za na anareo artiste na anareo politicien aby ty izy koa nisy raha tsy neny azafady volaniko fa tampitsy ke za jeunesse zany nivolagna ty tsisy resaka politique eky ho hitanareo mipagina akaty ato vakinao raha zay Jean-Luc hitako nagnano izy am'izay de za zao am'izay boka karazana hoe fa olo tsotsa fenao libre am'raha tianao atao libre am'raha tiako atao za zao ty ni-invité ny président za avy za par exemple za zao ty invité ny hoe misy raha ataony citena ty avy za comme fa satria za olo madio karaha ataonao ohatra zao ty baron ohatra ohatra le animateur tanà eto igny move baron igny zao ty ohatra ka izy agny tsy andeha izy koa ntsony raravalo na ntsony président fagny mandeha izy en tant que artiste quoi mandeha izy marika zay koragna ino ataony député Facebook teo izy koa izy arnao bokonao afaka mivolagna koa zay raha tianao volagniny hoe izy mivolagna hoe tsy hoe izy koa izy mivolagna hoe ka hoe fidia fulany ohatra na hoe raha ty zegny hoe de anao mila magnaraka fa igny zegny nazy fa anao tompo zegny ndreo libre amy choix-nao baka io de azonao mbara makasika zay nefa izy en tant que influenceur koa ke raha tiako volagniny am'zay zay zao izy posé comme dans la question tu sais ça ka ko façon formalienne alors pro influenceur on a influenceur harka din non tsy Jean-Luc ma metsika fontany za pa petra question ouais ino teny arno viagna am'zay fontany zay ino teny viagna toizy am'zay pa pour fanazavany teo antony matonga za magnotany zay zegny izy zegny ko zegny izy hoe izy mivola izy fa izy influenceur izy nefa zegny le raha ataony zegny déjà zay izy tsy respecte fan voalohany amin'ny hoe izy censé tokony hoe iorienter les fans zegny izy meva midésorienter les fans zegny raha ataonao fôtony izy vola hoe fa sy izy ka olo misoanany za misoanaka nefa ro olo io nefa ro olo tsy ako asa tsapany asa tsy tsapany hoe fa
miankina amin'ny raha ataony zegny agnaran-drofany raha ataon-drofany Facebook. Ke problème ni Arnaud ma le Arnaud ma stronsa igny zegny vianao hoe za tsisy za tsy agnatin'ny ino fo zegny le problème am'zay. Le problème naka zegny izy miviole fan mihitsy zay problème naka agnatin'ny raha io zay koa. Ouais. Ya izy miviole fan izy miviole fany avô izy magnano bad buzz io zay. Hoe genre hoe izy koa fa misy antany misy raha mihodigny zay. Koa fa misy raha mandeha ambadika zegny. Izy koa fa voaky aiky bonao viety fa misy raha mihodigny ato fa hodigna koa raha ty. Izy fa agny azonao. Raha tena mikaiky fa misy raha ato e. Izy avy azonao. Si tena mikaiky misy raha ato e. Izy izy avy azonao. Nefa raha tsy tsapany am'zay zay ino hoe fiantraikany raha zegny envers rofany magnaraka izy ao koa. Faute rofany zegny bon laolo ty hoe si teny izy nagnaraka si teny donc si teny hoe sauveur vaovao donc hoe andeha avotro zay ty izy antony nagnarany mai depuis manafony député Facebook ty. Du coup io izy mandeha midika hoe nandeha nagnaraka laolo ino ma ivolagna Arnaud fa za non ambesa député Facebook isa kolo koa jo vola iza tseny koa jo ty koa non izy mireste tel qu'il est raha karaha zegny ouais Arnaud est-ce que mini réalité ni mayonnaise non nefa agnatin'ny réalité io azonao zay raha est-ce que zay mini réalité débat mbola tsy mikasasika ngaty fa débat fa ho tampitry débat alpha anao jeudi sady mamaragna atsika alpha eny mahafinaritra aloha zany débat tena hoe débat aloha agnarany fa izy io zany agnanazy somary hoe mignara zavatra hoe fasapako anazy io zany zao ohatra hoe mitobika amin'ny broato zany ngabe zany sady sy fantasany député lavalava ohatra karazany espionnaire zany ire zany hoe mpanjinika ny zava-misy fosiny zany ao agnatin'ny tontolony tambazotra Facebook zany de nefa koa nefa zany mampanjinika anazy zany mety hoe zavatra asoany ngabiaty koa le zany mahatonga anazy hoe nagnano an'izao débat zao e fa sy hoe sy fitiavany ny député lavalava fa fitiavany zay aminah manokana amin'ny fizery koa hoe anao sy tokony hagnano mouvement ohatran'io anao fa manjary mandribireby so hagnano feeling karaha io hagnano feeling karaha io anao agnaty amboariko phrase boka io aminao agny calme anao député Facebook izy nefa zany koa nefa ny vie privé ny Facebook iny député ny Facebook iny hoe zay tiany io olo zany misafidiny sy avakoatra anao misy izy magnaratsy any hoe anao député ka magnano akoran'izao fa zaho tokony atanao sy olo mandidy anazy fa izy avao mandidy anazy nefa koa sy voatery zay raha tany aminao da ho agnatin'ny saignatsika rasy ho aby izy igny da olo sazy tikisina marina ka da olo akorana leo olo amplasy mandala kelikely anazy ao fa sy be sy zatisan-jato ao koa mako zava tsara leo amplasy hoe misy ny fitason koran'izany aloha mandeha eo mandeha tsy gnatiny fagnazany ane zany voninahitry fanomezana fa sy zay mihitsy koa nefa koa nefa zany ampozy so amin'ny namanato zany misy marina agnan'liria misy marina agnanazy sy tokony agnano influenceur ohatran'ireny anao zany député lavalava fa manjary manimba mety animba olo magnaraka anao koa zany le izy ouais io manko hoe magnimbana koa fa ny raha regninay boka tsika marina député Facebook koa hoe député Facebook volandro ny ama izy influenceur idiram-bola aminazy igny Facebook na ça fait izy mila magnano raha zegny eny mampisy réaction plus que ma réaction plus que maro commentaire de mahay mahazo vola midika aminao en Facebook nao bon za tsy taninao marigny sa marigny fa amaraparagna atsika député Facebook ny ataoko hoe niafitra anao hoan'ny faninao zegny eny mahita fa ny raha nataonao igny mety tsy aminazy tsara beky loatra na koa hoan'olo zegny eny mahita fa hoe niafitra anao hoan'ny faninao en Facebook izy moa fanambarako to ndraiky zegny fa izy alareo mety tsy araka ny ngazy mety tsy avy aminazy zegny le za mana fenêtre azonao zaho propagande natao contrat koa fa vita taminay vita valy fifidiana tamitsy le contrat de afaka za magnano zegny raha tiako atao satria zany tsara hitanareo ke agnatin'ny tokony zegny hoe député Facebook fa za magnano blague naka gauche à droite atao Facebook tiato de libre za raha tiako atao ary zay olo tiantso za izy koa fa misy marché cahier za antsoza koa fa misy raha nazov niza koa tiantso za antsoza naky zao de zao feky raha zegny vadika zoko vontsy direct zao de zao antsoza mbara zoko vony fa président miantso anao izy lany président miantso anao ataonao kory tsy andeha amin'ny invitation ny président zegny
za aloha de eto za de magnararoatra amin'ny débat eto mankahiry ho an'zagny anareo candidat zegny tsy nandresy tamin'ny fotoagnany mankahiry de eto koa zegny za miarahaba ho an'ny président zay mandresy fa zay le fiainagna ho izy de tsy haintsika eky za tsy mahay ino kabaro nandalo tagny ino zava-misy fa ny hitako zegny arabaiko ya ary diako tagny asehoko tsara fa za netre amy raha ty hapodiko aminao ndraiky Arnaud zany efa mivolagna amizay liko tokony zegny edy baka maragnatsika raha ty mais par contre ndraiky alefa koa invitation faramparany ho an'ny merci député Facebook invitation farafarany ho an'ny Arnaud mba ty manko fa aminaka malaky be zalika fa tampitra le tsika député Facebook andraso zay misy raha volagninay mbola misy d'accord oke député Facebook ke anareo Facebook tiato non aleo zay mba iresaka zalika tsara be l'émission Poincaré lo de anareo Facebook tiato anareo mba mahaiza atsika zany mila mafantsa fa zay zavatsa mandalo ty zany de fianarana daholo zany donc zegny atsika mila manjay aza de mangala raha négatif loatra zegny atsika amy fiainagna ty ataova zay mahatsara anao za gnano ny mahatsara za fa apodiko aminareo jiaby eto député Facebook dia netre za allo merci député Facebook tizy amizay koragna anaka mandeha amin'ny Arnaud tio igny mba magniry zay Arnaud amle fomba fijerinao izy koa misy fandaragna magnaraka mbala tiako ny atongavanao agnatin'ny émission possible zay za ndraiky za partant filaiko kofa misy zegny d'accord ny hafitranao amizay hafitranaka zay de bronaka zegny député Facebook fa tsy bro lasa ataona tsy mifanaka député Facebook izy eo mivolagna le bro monko tsy tiako satria tsy alors za magnano izy azavelo le bro za magnano izy député Facebook toizy amizay gn'avinao anao tony volagna hoe fa raha io zay fianarana raha jiaby volagninao izy koa za mizaha raha ataonao zay mahany anao tokony ianaranao tseny karakory ataony influenceur zay koa fôto za mahita raha zay déjà mifandiniako raha zay par accident misy naviananaova influenceur zay avô raha tokony dininao koa malgré zegny isaka réaction ataonao agnatin'ny raha io ino responsabilité anao zay envers olo suivranao fa plus que anao koa aminaka fahitavako le raha zegny za tsy magnaratsy anao fa fahitako le raha zay plus que anao koa zay miagira karaha io fo plus que olo tokony hoe agnaraka hoe le raha tsara ataonao agnaty Facebook ao o le ro tokony hoe ro magnaraka raha tsara agnaty Facebook ataonao ro miavaroboka nety koa ro miavaroboka ro roboka nety koa fa ro raha tsy raha tozy raha tsy mandalo agnatin'ny hoe agnatin'ny esprit-ndroa fa ro roboka fa tellement zay au lieu zegny tokony hoe zay mahatonga ro zay à chaque fois anao zay misy raha ataonao Facebook ao ro zay tafri agira fa hafa hoe na ro hoe pour anao direct na ro contre anao direct quoi fa izy karaha io hoe au lieu zay ro tokony hoe anao zay tokony hoe malgré mary misy raha koa fa misy raha mandeha anao tokony mandeha mary za tsy mampagnizany miadirima raiky zay koa misy raha mandeha anao fa tokony mandeha ka anao tokony magnano navady kieko marigny fa au moins zay badiny ao koa zay fa ny magnaraka anao fôtony baka amindreo zay mahatonga anao visible quoi zay nakazy quoi. Ok, député Facebook, question fil abonné non monsieur? Presque 500 000 abonnés. 500 000 abonnés. Ok, bas. T'apprends Beijing, t'apprends Beijing, faut t'apprendre publication na kang de ni tumbu 10 000 abonnés zay. Tumbu fatinyengi. Ni tumbu zangi. D'accord. Juma kitana le tafantarano za influencer sa influencer. Député Facebook t'apprends ban keli tsy fantanao zay influencer mangan merci once get up mangano merci once get up tamtry di fandaragna Poincaré merci Alpha magnaraka ko Alpha ok merci Arnaud ok mi fangam cool ela tsirika na ro jabe no tsika maragna izy cool tsirika cool jabe yes magnaraka ya magnaraka fandaragna tsika magnaraka merci once get up isora once get zengena nagnaraka ni Poincaré isora ekipa jiaby isora ro atao amin'ny RNA zegny afaka nampidingatsika ty tragno ty hoany magnaraka koa samby omeva atsika jiaby